temos nada o que fazer de ponto de iniciativa. Não temos ponto de iniciativa. Danga mno mfunjo cha mnajo. O vari kuhara pano. Ari kwapi? Pa David mwenyo manga pondopo. Ndipoji ndakazenda kowira pandakaenda kowira ndanga ndakabereka mwana pandakazenda kowira pandakaenda kowira ndipoji ndaka ndoerera nokumwe ndipoji ndakazenda kokwira pamuzunga pandakazenda kokwira pamuzunga ndanga nchina mwana suru Eu estou a prever daqui a duas semanas ter diarreia. Porque a água que estão a consumir é uma água não potável. Okay.